Сүүрбэһис үйэ саамай элбэх хаан тохтуулаах Аҕа дойду Улуу сэриитигэр биһиги дойдубут төһөлөөх толугу биэрэн туран кыайбыттара буолуой? Ийэ дойдуну көмүскүү Саха сириттэн 68 880 киһи ыҥырыллан барбыта. Олортон аҥардара 31 364 сэрии толоонугар хаалбыта. Саха эдэр уолаттара, ыал аҕалара иэримэ дьиэлэриттэн тэйэн, бэбиэскэни тутан, өстөөх күүстээх уотугар түбэһэн, бастакы киирсиилэргэ үйэ-саас тухары кыргыһыы хонуутугар хаалар. Аҕыйаҕа суохтара, көмүс тоҥуохтара көтөҕүллүбэт кытаанах дьылҕаламмыттара. Сорохтор олус эдэр буолан, таптал диэн тугун билбэккэ, ааттарын ааттатар оҕолоро да, уруулара да суох. Саха сирин олохтоохторо Берлинтэн, Прагаттан саҕалаан Японияҕа, Кореяҕа тиийэ сэриилэспиттэрэ. Үгүстэрэ стрелок, снайпер, разведчик буолбуттара. Сахалар кыраҕы харахтаахтарын, бэргэнник ыталларын бэркэ билэллэрэ. Билигин биһиги Советскай Союз 24, Россия биир геройунан уонна Албан аат орден биэс толору кавалерынан киэн туттабыт. Оттон сэрии саҕана икки эрэ киһини билэрбит. Бу сахаттан аан бастаан Советскай Союз геройа буолбут, аан маҥнайгыннан Днепры туораан, биһиги сүрүн күүстэрбит үгүс сүтүгэ суох өрүһү туоруулларын хааччыйбыт Мэҥэ Хаҥалас киһитэ Федор Попов уонна Берлин күлүүһэ диэн ааттаммыт Зеелов куораты босхолоспут батальон командира Ньурба киһитэ Николай Чусовской. Кинилэри Саха сирин дьоно бэркэ билэр. Оттон сэрии кэнниттэн Федор Охлопков бастакынан Советскай Союз Геройун аатын ылбыта. Биһиги биир дойдулаахтарбыт Ийэ сири фашизмтан быыһаабыттар бастакы кэккэлэригэр сылдьыбыттара диэн киэн туттабыт. Оччотооҕу эдэр уолаттар, кыргыттар билигин 75 80 саастаах кырдьаҕас дьоннор. Саамай киһи хомойоро кинилэр аҕыйаан иһэллэр. Сэрииттэн эргийэн кэлбит буойуннар уоннарыттан тоҕуһа суох буолла. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 55-летней годовщиной Победы в Великой Отечественной войне! Равнение на середину! Товарищ президент республики, части и учреждения военного гарнизона города Якутска для проведения парада, посвященного 55-летней годовщине Великой Отечественной войне, построены. Начальник военного гарнизона военной комиссар республики полковник Попов. Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот день Победы порохом пропал. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Прибалтика тиийэн первый, второй Прибалтийскай уонна Ленинградскай фроннарга сэриилэспит. Биэс фроҥҥа сылдьыбытым барыта. Уонна бу тыыннаах эргиллэн кэлэн турар. Икки гына дьыбаа дьыппыланна. Кыһыҥҥы таҥас устубаккабыт эрэ. Тас таҥас устубаккабыт эрэ. Тревога да тревога түүннэри күнүстэри. Но мы почему мы победили годы войны? Потому что, во-первых, патриотизм был, во-вторых, единство, дружба народов, их единство Советского Союза. И в-третьих, героизм на фронте и вот, самоотверженный труд в тылу. Мы, старшее поколение, пережившие, видевшие ужасы войны, выполнили свой долг перед Родиной. Бу үтүө бырааһынньыгынан бары дьоммун үөлээннээхтэрбин, сэрииһиттэрбин, тыыллары, оҕолору, ыччаттары бука балырын уруйдуубун үчүгэй доруобай эйэлээх олоххо тардыһыҥ бары биир өйгө-санааҕа тутуһуҥ. Я 17-летним комсомольцем был призван Вилюйским райвоенкоматом и попал в составе 25-й отдельной танковой бригады в составе 6-й гвардейской танковой армии. И пришлось, значит, вот участвовать в боях. Конечно, мы, вот ветераны войны, счастливы тем, что мы дожили до юбилея 50, 55 победы. И всем ветеранам войны и Трудового фронта желаю, чтобы у них здоровье было, чтобы долгой жизни, у них хорошая квартира была, у них хорошая пенсия была. И молодежи нашим желаю, чтобы они были настоящими патриотами. Первый, третий Белорусский фроҥҥа Витебска таһыттан Польшаннан Германия сэриитигэр тиийбитим. Онтон улахан ыарыыны буламмын дойдубар 1945 сыллаахха күһүн эргийэн кэлбитим. В Берлине есть там канал такой, Ландсберг. И через этот канал есть мост. И мы должны были обеспечить продвижение через этот мост нашего танкового полка. И мы вечером там окопались и специально лезли, это рота танков, и командир полка, герой Советского Союза, полковник Меркулов, он мне сообщил, что командир, который приехал к нам, он погиб в пути. И он мне поручил пока командовать ротой, танковой ротой. Ну, эту часть мы выполнили быстро. И нам давали благодарность, и еще меня, как командира танковой роты, наградили орденом Отечественной войны второй степени. Мы готовили строевых лошадей для пополнения в западные фронтовые строевые части кавалерийские. Мы готовили и одновременно сопровождали. Мне удалось шесть эшелонов сопроводить на белорусский первый и второй белорусский фронт. На пути следования нам пришлось быть под бомбежками, но слава богу, что мы остались невредимыми, сохранились. Воевал я в авиации был. В 1941 году я до войны уже летал в гражданской авиации, и нас сразу же мобилизовали, и уже в 1941 году я попал во Внуково, где у нас была авиагруппа особого назначения. Летали мы на транспортных самолетах, обслуживали фронты, летали очень много в блокадный Ленинград, продукты, оттуда больных вывозили, раненых, летали к партизанам, выбрасывали в тыл наших десантников и наших разведчиков. Летали в Севастополь, когда эвакуировали, тоже в 1942 году. Ну, хотел бы выразить, что свою, так сказать, благодарность, что нас не забывают, заботятся. Вот. Ну, пенсии нам тоже хватает, лечить нас лечат. Собственно, мы, как говорится, обеспечены. Бэтэрээннэр бары доруобай буолуохпутун наада. Чөл олоххо киириэхпитин наада. Вот, онон үйэбитин уһатан өссө кыайыы 60 сылыгар тиийдэрбит диэн биһи баҕа санаалаахпыт. Мин онон бары ветераннарга баҕарыам этэ кыайыы 60 сылыгар маннык бары көрсөн маннык бииргэ сылдьарбытыгар мин онно баҕа санаалаахпын. Сэрии ветераннарыгар, тыл ветераннарыгар бу билиҥҥи олоххо доруобай буоллуннар, уһун үйэлээх буоллуннар, дьоллоохтук олордуннар, үөрэ-көтө сырыттыннар диэн. Онтон этиэхпит. Биһиги республикабыт Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын тустарыгар кыһаллар. Бастатан туран, сэрии инбэлииттэригэр, кыттыылаахтарыгар, өлбүт буойуннар огдооболоругар, тыыл ветераннарыгар чэпчэтии, социальнай көмүскэл, өйөбүл көрүллэр. Кыһалҕалаахтары олорор дьиэнэн хааччыйар. Кыһамньы, болҕомто муҥура суох. Улуус аайы куораттарга сэрииттэн эргиллибэтэхтэри кэриэстээн, кинилэр ааттара тааска, бетоҥҥа суруллан, үйэтитиллэн турар. Киһи аймах историятыгар саамай хааннааҕынан аатырбыт Аан дойду иккис сэриитэ бүтүөҕүттэн 55 сыл ааста. Кыайыы туһунан сурах саха ыалыгар хайдах тиийбитин ветераннар харах уута суох санаабаттар. Бэрт ыарахан сыананан ситиһиллибит ол Улуу Кыайыы хайдах курдук киһи аймах муҥура суох үөрүүтүн, олох өрөгөйдөөһүнүн, сырдык эрэллэрин үөскэппитэ буолуой? Олох хайдах туларыйбытын иһин, уопсастыба ханнык да хайысханнан салаллыбытын иһин, советскай дьон геройдуу быһыыларын, бырааттаһыыларын уонна кыайыы иһин улуу сомоҕолоһууларын ханнык да буукубаларынан, тылларынан уларытан суруйуохтара суоҕа. Сыллар-дьыллар, хонуктар ааһаллар. Сүүрбэһис үйэ тухары Борто дойдуга элбэх уларыйыылар бардылар. Ол эрээри саамай элбэх хаан тохтуулааҕынан Аҕа дойду Улуу сэриитэ өлбөт-сүппэт, уостубат, умнуллубат үйэлээх буолла. Бар дьоҥҥо Улуу сэрии буойуннарын үтүөлэрэ-өҥөлөрө холобур буолан сүппэт, симэлийбэт курдук айымньыларга киирдилэр, мраморга, бетоҥҥа кутулуннулар. Сэрии кэнниттэн кыралыын, кырдьаҕастыын, урусхалламмыт дойдуларын чөлүгэр түһэрэргэ бары биир киһи курдук сүрдээх кылгас бириэмэҕэ олох уйгутун туппуттарын эдэр көлүөнэ өйдүү, саныы сылдьыахтара.